Mohiye motle wa lenaneo leo le ratang lenaneo la Sesotho Sermons and Programs wa moeledi hape he sabateng sena se monate sabateng sa Morena Modimo sabateng se molemo ya o dumedisang ke o hawa ka mehla ke thapelo le tete ke le tete la mohale pela ka mona wa mpona ke na le moruti wa ka ntate moruti Khabe ntate Kevin a go ba hlabe ka madume babui ba hao. Ke a leboha ntate Letete re ke monyetla ona selemong se setjha sa 2026 ho dumedisa bamamedi bohle dibakeng tse fapaneng tsatsing lena le halalela Sabata. Ke re madume ho bohle morena wa kgotso be le rona. Amen. Sehloho seo morena Modimo a senyenyeleditse moruti wa rona ke seo se reng ho wa ha motho ha se qetello ya hae, ho wa ha motho ha se qetello ya hae. Mohiye motle o tle be se wa fetwa ke ditaba tse monate tsena. O tlo se wa panya, o tlo se wa phama mo leng hona teng. Jwale o hopotse le bana ba bo rona he, bana beno metswalle ya hao basebetsi mmoho ba kereki mmoho le moruti wa hao hela he nako ya paleane kapa ya thuto e mona e matla e mona ya Sesotho Sermons se e qadile kena o tlo boso o ba romella he whether ke ka Facebook ka mona ka hona ka teng kapa ke ka YouTube ka mona ntse re le hona ka teng ke choose my kgethela. Haeba o na le dipotso o na le ditlatsetso kapo dikopo tsa thapelo ha ho ntso ho etswa thero ena se ke wa tshaba dingole hona le boteng leo leng hona ho lona mo o ka bo ngolle le tepheng la rona la Facebook jwale re tle re tsebe ho di etsetsa tshalo morao re di arabe ditaba tseo tsa hao ntle le ho senya nako. Mohiye motle e re ke o meme re tle re iname mmoho thapelong ha re kopa Morena Modimo a re tataise mosebetsing ona ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo ntate wa Morena le Moloko rona Jesu Kriste ke rona bana Jehova bonamelo ba maoto wa hao sabateng se seng hape se monate se molemo go leboha ka letsatsi le ntse go file lona go leboha ka beke e tswang ho feta e sa le go tsotelletse go tshireleditse o re tataisa ka yona Jehova ke rona bana ba hao re yorile nyeretse ditaba tseo re tshwaretseng tsona tseo o tlang go fa tsona ka mohlanka wa hao moruti wa rona ntate Kevin Khabe. Ntate ha le ke kopa ka tsela e kgethileng o kene pelong le kelellong ya mohlanka wa hao o monyenyeletse fela mantswe a wena o batlang re a utlwe ntate ho re qeteleng ya letsatsi re tle re ho bile molemo hore ebe re ile ra ba le nako le wena Jehova bula dipelo tsa rona bula dikelello tsa rona le mmele ya rona ho amohela dijo tsena tseo ntse go hlophisa tseo seng go hlophedise tsona ka Jesu Kriste ha re qala re kopa o nke taolo. Amen. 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 Ha ke se ke tshilo wa lohe ntate moruti e re ke re Morena Modimo a tsamaye le wena ke o sie o bue le babui ba hao. Amen. Ke leboha haholo ntate Letete re lebohela thapelo eo re fileng yona. Ke boela hape ke dumedise bamamedi bohle tsatsing lena le halalelang la Morena Modimo le letsatsi la Sabata. Moletsa wa rona tsatsing lena go bona bukeng ya Samuel wa bobedi kgaolo ya borobong Samuel 2 Samuel chapter 9 mme ke tla qala ho bala temaneng ya pele. Samuel wa bobedi chapter 9 temana pele e re jwale Dafita a re na ha ho sa le a mong ya silweng wa ntlo ya Saule ke tle ke mo etse ka mohau ka baka la Jonathan na ho ne ho sa le teng mohlanka wa ntlo ya Saule lebitso la hae e le Tsiba a ya bitswa hore a tle ho Dafita. Morena a re ho yena a ke wena Tsiba na eo a re ke nna mohlanka wa hao. Morena a re na ha o sa le motho wa ntlo ya Saule ke tle ke mo etse ka mohau wa Modimo na. Tsiba a re ho morena ho sa setse mora Jonathan ya holofetseng maoto. Morena a re ho yena o kae. Tsiba a re ho morena bona o ha
Makile mora Amiele mane Lodibare. Yaba morena Dafita o romela ho molata ha Makile mora Amiele Lodibare. Mefiboshethe mora Jonathane mora Saule ha fihla pela Dafita a itihela fatshe ka sefahleho a khumama. Dafita a re Mefiboshethe eo a re ke nna mohlanka wa hao. Dafita a re ho yena se tshabe hobane ke fela ke o etsa ka mohau ka baka la Jonathane ntatao. Ke busetse ho wena le masimo ohle a ntatao Saule. Wena o tla nne o je dijo tafoleng ya ka mehla. Morena Modimo a hlonolofatse pola-lentswe la hae tsatsing lena a re kgomamiseng dihlooho hape ka thapelo e kgutshwane. Morena Modimo ra o leboha hoseng hona ka monyetla wa thapelo, ka monyetla o kena lentsweng la hao Jehova. Re kopa ntate o tlo be le rona, kopa o ame molomo wa ka, o ame kelello ya ka, mme re kopa moya o halalelang a be le rona bohle ba tla utlwang molaetsa ona, mme a lokise dipelo tsa rona, a re hlonolofatse bohle Jehova. Ka lebitso le matla la morena le mopholosi leng Jesu Kriste ke a rapela. Amen. Momamedi a ratehang tsatsing lena bukeng ena Dafita ya Samuel wa bobedi chapter 9 re hopotswa ka nako e leng hore Dafita ka sena sebaka ha e sa le motho e leng hore wa baleya, o dula ntse a balehela mafikeng, a ipatela sera sa hae e leng Saule. Nako ena re kopana le Dafita e se le morena wa Israele, ntate Modimo a sa mo phahamisitse. Sebakeng sena ho Samuel wa bobedi chapter 9, Dafita ha e sa le motho e leng hore o dula a le tshabong, o dula a tshohile, a baleya, a leka ho pholosa bophelo ba hae. Empa re bona ka moo morena Modimo a seng a mo apesitse ka mohau ka teng, a seng a mo phahamisitse ka teng kgaolong ena ya borobong. Jwale Dafita o botsa potso mona ho temana ya pele, na ha o sa le a mong ya silweng wa ntlo ya Saule? O batla ho tseba hore na ha o sa le motho a le mong ya siuweng ya ntlo ya Saule. Jwale ntumelle motho weso ke re ho rona, ke re nako tse re phelang ho tsona ho na le polelo e leng batho ba tle ba e bue ba re out of sight out of mind. Ka mantswe a mang, ha ke sa o bone ke qetella ko lebala. Empa la ile le hore Jonathan motswalle wa Dafita o na se a robetse ba go ba lefu ka nako ena. Dafita ha ka a re ke tla lebala tsohle tse ke ileng ke a di bua le motswalle wa ka Jonathan. Dafita o la hopola selekane se ileng a se etsa. Dafita o la hopola tshepiso e leng a e etsa le Jonathan. Bo Samuel wa pele kgaolo ya 20 mane, ke mo Jonathan a ileng a kopa Dafita hore le mohlang morena Modimo a se a mo phahamisitse, a seke a mo lebala, mme a seka lebala le lelapa la hae. Dafita o la etsa tshepiso e ho Jonathan hore a keke a mo lebala. Jwale ra bona go mona Dafita ke motswalle wa nnete, e ne le motho e leng hore ona a boloka ditshepiso tsa hae. Ha re bone mona e le hore Dafita ka baka la hore Jonathan ha sa leyo, Dafita ha ka a re hae motswalle ka se ithoballetse, e re ke lebale ka tsohle tse re neng ra di bua nna le yena. Ntumelle ke re motho weso hore re na le morena jwale ka Dafita ne le morena wa Israel. Re na le morena, mme morena wa rona ke Jesu Kriste. Mme Jesu Kriste le yena ke morena e leng hore o boloka ditshepiso tsa hae. Haleluya. Jwale ra hopola ho Johane chapter 14 mane temana ya pele, e re pelo sa lona
di se ferekane. Dumelang ho Modimo le ho nna le dumele. Meaho e mengata ka tlung ya ntate. Hojane ha ho jwalo nka be ke le bolelletse. Ke a ho lokisetsa bodulo. Mme e tlare ha ke se ke ile ke le lokiseditse bodulo, ke tla boela ke boye ke le nkele ho nna hore mo nna ke leng teng le lona le be teng. Jwale ena bana beso ke tshepiso, ke nngwe ya ditshepiso hara ditshepiso tse ngata tse Jesu Kriste a re siileng ka tsona. Ke nngwe ya ditshepiso tse neng morena Jesu o re siile ka tsona, hore dipelo tsa rona di se ferekane. Re dumele ho ntate Modimo ebile re dumele ho yena. Nakong tsena tse re phelang ho tsona, mo re bonang sebe se ntse se ata, mo re bonang dikutlo bohloko tsatsi le letsatsi, ke rata ho tlisa ho rona tsatsing lena hore re na le morena mahodimong e leng morena Jesu ya bolokang ditshepiso tsa hae. Jwale ka Dafita le yena a ile a hopola tshepiso e leng a etsa, selekane se leng a se etsa le Jonathan. Jesu Kriste le rona o re sietse tshepiso hore o ile ho re lokisetsa bodulo, mme e tla re ha se ile a re lokiseditse, o tla boela ho rona hore a re nkele mo a leng teng. Jwale ke batla ho utlwisisa hape hore mona Mephibosheth ho thwe o ne a iphitlhela a le sebakeng seo thweng ke Lodibare. Morena Dafita o la botsa a bitsa mohlanka wa hae e leng Tsiba. Tsiba a jwetsa morena Dafita hore o sa le teng ya setseng ntlong ya Saule, mme o sebakeng sa Lodibare. O tla utlwisisa hore Saule e ne le yena morena wa pele wa Israele. Jwale Mephibosheth lena o ne e le motho a tswang boreneng. Ntate wa hae, ntate moholo wa hae e ne le morena wa Israele. Jwale ntho eo e tlisa ho rona hore bana ba borena ha ba lebalwe. Mme ke rata hore le ho rona ke re le badumedi, ha o le ngwana Modimo o wa borena, o motho e leng hore o tswa boreneng. Re tla hopola ho Petros wa pele mona chapter 2 verse 9 e re, empa ha e le lona le moloko o kgethilweng, le baprista le marena, le mofuta o halalelang, le setjhaba se ruilweng, le tle le bolele dithoko tsa ya le bitsitseng lefifing, ho le kenya leseding la hae le hlollang. Jwale Petros wa pele chapter 2 verse 9 ya re hopotsa hore re leloko le kgethehilweng, re baprista le ebile re marena, re mofuta o halalelang. Jwale Petros lengolong la hae wa hlakisa hore ha o le ngwana Modimo, o moprista, o ya kgethuweng, o ya bitsitsweng. Jwale le rona ka tsela e jwalo, ka tsela e tshwanang, re iphitlhelele hore re tswa lelokong la borena, jwalo ka ha Mephibosheth ene a tswa boreneng, lelapeng la borena. Ntho e ke tlisang ho rona bana ba morena tsatsing lena ke hore bana ba Modimo ke batho ba eleng hore ba tswa boreneng, ke batho ba eleng hore ba tswa lelapeng la borena. Ka baka leo ke rata ho tlisa ho rona ke re morena Modimo a keke a o lebala. Ke ka moo re Xhosa temana ena sa molaetsa wa rona ke se reng ho ha motho ha se qetello ya hae. Re tla hopola hore Mephibosheth lena o ile a wa, mme ka mora hore awe o ile a holafala maoto. Re tla bona ho ba Samuel wa bobedi chapter 4 verse 4 ke ona re hlalosetsang taba tsena hore
mopepi wa Mephibosheth wa hae o ne a mo nkile a baleha le yena ka baka la ho potlaka ka baka la ho potlaka ha a baleha ngwana awa a ba a holofala maoto. Bitso la hae e ne e le Mephibosheth. Jwale ka baka la ho potlaka ha mopepi o tla utlwisisa hore mona mme ona o na leka ho etsa ho lokileng. Mme ona mopepi o na leka ho pholosa Mephibosheth ka nakong e neng a leka ho mo balehisa ka yona. Jwale e ne se phoso nako nngwe ntumelle ke re ngwana Morena Modimo hore nako tse ding re iphitlhela re kena mathateng, re iphitlhela re hlahelwa ke ntho tse bohloko, e se ka baka la ho rata ha rona, e se ka baka la diphoso tse rona re di entseng. Re tla utlwisisa mona hore Mephibosheth e ne le ngwana wa lemo tse 5 fela ka nako ena ne mopepi a modia ka yona. Ho no sena letho le phoso la le entseng, o na se molato le mme ona mopepi le yena o na leka ka bohohle hohle hore a pholose bophelo ba Mephibosheth. Empa dintho di ile etsahala ka mokgwa di etsahetseng ka teng. Ho thwe ngwana o ile a wela fatshe mme a holofala maoto. Jwale ke ka moo ke reng ke tlisang ho rona ke re ho wa ha motho ha se qetello ya hae. La ile hore Mephibosheth o ile awa a na le lemo tse 5 mme a holofala maoto a mabedi. Empa Morena Modimo o ne a sa mo lebala. Le rona ke rata ho tlisa ho rona bana ba Modimo hore nako tse ding re iphitlhela re wa bophelong, re iphitlhela re hlahelwa ke ntho tse bohloko bophelong, re iphitlhela e le hore batho ba haufinyana le rona ke bona ka nako tse ding ba utlwisang bohloko. Re iphitlhela re holafala jwalo ka ha Mephibosheth le yena a hotse ka boemo bona bo seng monate ba ho holafala maoto. Nako tse ding Ntate Modimo o letella dintho di etsahale maphelong a rona, dintho tse leng ha di monate maphelong a rona. Mme le ha o le jwalo ngwana Modimo, ke rata ho tlisa ho rona, ke rata hore hopotsane hore ka baka la hore o tswa boreneng, ka baka la hore o ngwana Modimo, o dumela ho Ntate Modimo, Morena Modimo a keke a o lebala. Hona le temana ke rata mona bukeng ya Isaiah chapter 49 verse 15. Isaiah 49 verse 15 re hleka mosadi a ka lebala lesea leo a le anyisang na a ka lesa ho hauhela ngwana wa mala a hae na. Jwale e re mona na a ka lesa ho hauhela ngwana wa mala a hae na. Empa le hoja ho ka aka mo lebala, nna nkeke ka o lebala. Jwale Morena Modimo o re fa tshepiso mona hore la ho ka etsahala hore mme ya neng a nyantsha ngwana hae, mme leng a jara ngwana ho yena ka nako e telele, ho boetsahala hore a mo lebale. Tshepiso eo Morena Modimo a re fang yona mona ke hore nna nkeke ka o lebala. Ke seo re se bonang monana paleng ena ya Mephibosheth, hore Morena Modimo ha ka mo lebala. Ke ka moo Dafita ileng a botsa potso a re, ana o sa le teng ya silweng ntlong ya Saule na, ntlong ya borena? Ntumelle ke hore Morena bana ba Modimo hore ha o le wa boreneng o keke wa lebalwa. La le hore Morena Modimo ka nako tse ding dintho di etsahale ka mokgo re batlang di etsahale ka teng. La ele hore mohlomong ha re fihlelle dintho tse re labalabelang ho di fihlella bophelong, mme dumelle ke re ho wena ke re Morena Modimo ha so lebale. Ke rata ho bua le mo ya mametseng tsatsing lena hore mohlomong ngwana sekolo dintho di a tsamaya hantle selemo se fetileng. Ke rata hore ho wena ke re o se nyahame, o se fele matla, hobane Morena Modimo a keke a o lebala. Morena Modimo ha o so lebale. Ke rata ho bua le e leng hore
kgala rapela dilemo tsena kaofela dintho ho sena karabo e hlahellang a rapella mosebetsi ke rata hore ho wena ke re ka baka la hore o modumedi ka baka la dikamano tsa hao dikamano tse o nang le tsona le Morena Modimo wa re tshepisa bukeng ya Isaiah chapter 49 verse 15 hore nkeke ke a o lebala maqebeng o nang le ona kutlo bohlokong eo o nang le yona tsatsing lena le halalla sabata ke rata hore ke re hopotsane hore Morena Modimo o re a keke a re lebala ho na le hona hore we bophelong ho na le hona hore re swabiswe ke batho ba neng ba re tshepisitse dintho maphelong motho na o tshepisitse hore o tla o etsa tjena le tjena empa ha nako e ya a ba fetola mehopolo a o siya fela a o siya ka pelo e tabuileng a o siya ka dikutlo bohloko ke rata hore tsatsing lena ke re ho ha hao ha se qetello ya hao Morena Modimo ha soka a o lebala Morena Modimo o re le ha mme ya nyantshang a ka lebala lesela le nyantshitseng empa nna nkeke ke a o lebala ke seo re se bonang se etsahala mona bukeng ya Samuel ya 2 chapter 9 hore Dafita ha ka lebala motswalle wa hae Jonathan o la hopola selekane o la hopola tshepiso e leng a etsa ho motswalle wa hae e leng yena Jonathan mme a botsa hore ke bo santse ho la le mong ya silweng na ntlong ya Saul na dumella motho weso ke re ho tshepahala ha rona ho bohlokwa haholo ka baka la selekane ka baka la setswalle sene Jonathan na le sona le motswalle hae Dafita ka baka la botshepehi ba hae ho Dafita seo se ile sa thusa ngwana hae seo se ile sa thusa mora hae Mephibosheth hore la ile hore ona se a robetse ba go ba lefu empa ka baka la botshepehi ba ntate wa hae Mephibosheth o la una melemo e leng hore ona sa sebeletsa jwale ke rata ho tlisa ho rona ke hore le rona ha re le bana ba Modimo ke rata ho bua le bontate le bomme babuti le bausi hore a re tshepahaleng ho Morena Modimo a re etseng a re beng le dikamano tse ntle le Morena Modimo wa rona le Jesu Kriste hore bao ba tlang ka mora rona batho ba re shebileng bana ba rona ditloholo tsa rona ba ntseng ba re shebile ba tle ba bone mohlala o motle ho rona ka baka la botshepehi ba rona le bona ba ka iphitlhela e le hore ba una tse molemo ka baka la botshepehi bo re nang le bona ka baka la botshepehi bo nang le bona ngwana Modimo ke rata hore ngwana hao moradi wa hao a ka iphitlhela a bone bophelo bo sa feleng a ka iphitlhela a tsamaya mehlaleng e metle ka baka la botshepehi ba hao jwale ke rata ho bua le bontate le bomme babuti bo seng hore nakong tsena tse thata la ho bonahala ekare bokreste ke ntho e shebelwang fatshe la ho bonahala ekare bokreste ke ntho e leng hore batho ba bangata ba e utlwisisi ke rata hore hona ke re a re tshwarelleng ho Morena Modimo a re tshepahaleng ho Jesu Kriste a re be le dikamano tse ntle re be le setswalle se setle le morena rona le Jesu Kriste hobane ba tlang ka mora rona ba ka ba le hona hore ba unetse molemo ka baka la botshepehi ba rona ka baka la mehlala e re ba sielang yona re bona seo ka baka la botshepehi ba Jonathan ho Dafita ka baka la setswalle se ne ba nang le sona jwale kgothatso ya ka ke hore ke rata ho kgothaletsa e molemo wa rona hore re tswelle pele ka ho tshepahala ho ntate Modimo re tswelle pele ka ho ba le dikamano tse ntle le yena jwale Bible e re monana ha ne Mephibosheth a ne a sa bitsitswe sebakeng sena sa Lodibare ho thwe sebaka sena se ho thweng ke Lodibare ke sebaka se le hore ha ona tshepo ho sona ha ona kgolo ho sona sebaka sa Lodibare ke sebaka se ne hore ne se le hole le batho ke sebaka se ne hore ho no sena le dipuisano
ho sona. Ha o bua ka Lord Bade, ho bua ka sebaka se leng hore ha ona tshepo, ha ona dipuisano, ha o utlwe melaetsa e tla ho wena ka tsela e jwalo. Ke rata hore ho rona bana ba Modimo hore ka tswa o iphitlhela o le Lord Bade le wena ka sebaka sena, o ka iphitlhela le hore mohlomong o ntso rapela dithapello tsa hao, o utlwe ekare ha di fihlelle mo tlametseng di fihlelle teng, ha di fihlelle ho Ntate Modimo, ha hona dipuisano, o Lord Bade, ha hona tshepo, ha hona kgolo. Ke sebaka se leng hore se hole le batho ba bang. Ke rata ho bua le motho ene hore mohlomong o ikutlwa a le jwalo, o sebakeng sena se leng hore se beletswe ka thoko, ha hona se molemo se tswang ho sona, ebile hodima moo o iphitlhela le hore o holafetse jwalo ka Mephibosheth le ena na holafetse maotong a mabedi. Dumelle ke ho wena ke re tshepo e santse le teng ho ba leng hore ba Lord Bade, ho ba leng hore ba kutlo bohlokong. Dumelle ke re ho rona ke re la ile hore ba ile ba o dia bophelong, ba ile ba o swabisa bophelong. Seo ha se qetello ya tsohle ngwana Modimo, seo ha se pheletso ya bophelo. Mme ke rata hore a re tshwarelleng re be le tshepo ho Ntate Modimo hore Morena Modimo santse a re bona, Morena Modimo o santse a re rata. Le ha ile ho thata, o sona le molemo, o le ka hara Lodibara ya hao, o le ka hara sebaka sena mo eleng hore ha ona kgolo ho sona. Ke rata hore ke re wena ke re o se nyahame, o se lahlele thawele, hobane nako ya tla mo eleng horeng pitso ya hao e tla o fihlella. Jwale ka ha Mephibosheth a ile a fumana pitso, Mephibosheth a tlisuwa mona Lord Bade, a iswa Jerusalema ho ya ja tafoleng ya morena. Ke rata hore ke rona ho rona ke re morena wa rona le ena ho na le nako mo eleng horeng a keke a re bitsa, empa o tla ikisa ka boyena, o tla itlisa ka boyena ho tla lata ba ileng ba hae. Bona mona ngwana Modimo hore Mephibosheth ena o ile a latuwa Lord Bade, o hula a romela motho a molate. Mme ke rata hore ho rona ke re morena wa rona o tla ikisa ka sebele. Dafita ha ka a rwala dieta a ya Lord Bade, empa o la romela motho o mong. Empa rona ba dumelang ho Morena Modimo, rona ba eleng hore re ba ntlo ya borena, morena wa rona Jesu Kreste ka tsatsi le leng ha trompeta e lla, o tla tla ka boyena. A keke a romela manyoloi ho tla re lata, empa o tla theoha ka boyena, a eme sebakeng. Mme re tla mmona, ho thwe mahlo ohle a tla mmona. Ha o le South Africa, o le Lesotho, o le Botswana, o le America, Brazil, naheng tse fapafapaneng, Bible e re mane ho Tshenolo chapter 1 verse 7 hore mahlo ohle a tla mmona, le ba mo hlabileng ba tla mmona. Jwale ke re a re tshwarelleng ho Morena Modimo, re tshwarelletseng ka ditshepiso tsa hae, re tshepahale ho yena jwale ka Jonathan a ne a tshepahala ho Dafita, jwale ka ha Jonathan a na le setswalle se setle le Dafita. Bible re bile Jonathan o na rata Dafita ka tsela e makatsang, o na mo rata ho feta bophelo ba hae. Jwale le rona re tshwanetse ho rata morena wa rona le Jesu Kreste. Ke rata ho bua le momamedi lapeng ka tsatsi lena le halalelang hore ha mona kwa mohau e santse re buletswe, e santse e butswe, amohela Jesu Kreste jwalo ka morena le mopholosi wa hao. Rata Morena Modimo wa hao ha nako ya mohau e ntse butswe, hobane bao ba ratang Morena Modimo, bao ba ratang ho boloka ditaelo tsa hae, ba keke ba swabiswa. Morena Modimo, Morena Jesu o tla ba hopola jwalo ka Dafita a ile a hopola motswalle wa hae. Ra utlwa mona ho buka ya Johane chapter 15 verse 14,
Morena Jesu o re le metswalle ya ka ha le boloka ditaelo tsa ka fela le latela melao ya ka le boloka ditaelo tsa ka le metswalle ya ka. Jwale Morena Modimo e mong le mong ya dumelang ho nna, e mong le mong ya bolokang ditaelo tsa ka e ba motswalle wa ka. Jwale ke rata ho rona bana ba Modimo hore la re se re due, la re lemetse maphelong, la re tsamaya re phela ka dikutlo bohloko maphelong a rona. La ile ho hona le batho maphelong a rona ba ileng ba re hlekefetsa, ba utlwisa bohloko. Ke rata hore ke ho wena o ka tswa o due. Ho ha hao ngwana Modimo ha se ketello ya hao, ho ha hao ha se pheletso ya bophelo ba hao, empa re na le Morena mahodimong ya ntseng a re bona, re na le Morena mahodimong ya sokang a re lebala. Mefiboshethe ha fihla Israele ho thola itiela pela Dafita, ebile a ipona e se motho, a ipona e le ntja e shweleng. Jwale Dafita o thwe o la mo fa tshepiso o re a ske a kgathatseha. E re ke bale mona ho verse 6 mona re Mefiboshethe mora Jonathan mora Saule ha fihla pela Dafita a itiehela fatshe ka sefahleho a khumama. Dafita a re Mefiboshethe, eo a re ke nna mohlanka wa hao. Dafita a re ho yena se tshabe, hobane ke fela ke tla o etsa ka mohau ka baka la Jonathan ntatao, ke busetse ho wena le masimo ohle a ntatao Saule. Wena o tla nne o je dijo tafoleng ya ka mehla. Jwale ke tshepiso le hore Dafita o la e neha Mefiboshethe hore o tla mo kgutlisetsa masimo a ntatemoholo wa hae Saule, mme yena o tla nne a je tafoleng ya hae ka mehla. Haleluya. Jwale re bona mohau e leng hore Morena Modimo o la o bontsha Mefiboshethe hore la ne a phela sebakeng se leng hore ha hona tshepo ho sona, sebakeng se leng hore ho no sena kgolo ho sona, e leng Lodibane. Empa Morena Modimo o na sa lebala Mefiboshethe. Tshepiso e la ba hore o tla phela, o tla dula a ja tafoleng ya Morena ka mehla yohle. Dumelle ke re ho wena ngwana Modimo a se re kwalla hore Morena Modimo o file tshepiso, Morena Jesu o file tshepiso hore o ile ho lokisetsa madulo mahodimong, mme ha sa re lokiseditse o tla tla a tlo re lata hore mo yena le teng le rona re be teng. Re tla fumana monyetla le rona hore re phele le Morena rona Jesu Kriste, re phele re je le yena tafoleng ya hae. Ka jwalo Morena Modimo a re hlonolofatse tsatsing lena, Morena Modimo a re thuse hore la ile hore re ipona re le jwalo ka batho ba senang molemo. Mefiboshethe o le ipona e le motho a tshwanang le ntja e shweleng fela. Morena Modimo, Morena Dafita mo tshepisa re se tshabe, hobane ke tla o kgutlisetsa masimo a ntatemoholo wa hao, mme wena o tla ja tafoleng ya ka mehla yohle. Ke seo Dafita ile a se tshepisa Mefiboshethe. Le rona Morena Jesu o santsa re sile ka ditshepiso ngwana Morena, hore le ha ba ka o dia, la ile hore o phela ka maqeba ho wena, o phela ka dikutlo bohloko, ho na le batho ba ileng ba o lematsa bophelong. Ke rata hore wena ho ha hao ha se qetello ya tsohle, ha se qetello ya hao. Bohle ba dumelang ho Morena ka baka la setswalle se re nang le sona le Morena Modimo, ka baka la hore re tswa boreneng, re tswa lapeng la borena, Morena Modimo a keke a re lebala. Ebile Morena Modimo a keke a romela manyoloi hore a tlo re lata. Morena Modimo ka sebele, Morena Jesu ka sebele sa hae o tla tla a tlo re lata hore mo yena leng teng le rona re tle re be teng. Jwalo Morena Modimo a re hlonolofatse, a re etsetse ka ho loka, re kgatshetse sefahleho sa hae hore ha ntse re le lefatsheng lena re batle setswalle le Morena Jesu, re batle ho kena dikamanong tse ntle le Morena Jesu, hobane
dikamano tsa rona le Morena Modimo ha di no tswela rona molemo fela, empa di tla thusa le bao ba leng ba tla ka mora rona, bana ba rona ba tlang ka mora rona le bona ba ka una tse molemo ka baka la botshepehi ba rona. Morena Modimo a re hlonolofatse palo ya lentswe la hae ka lebitso la Morena wa rona le Jesu Kriste ra rapela. Amen. Amen. Ka nnete re a leboha ntate moruti ka thuto e matla eo, e se ka Morena Modimo a ka re thusa ebe thuto ena e fihlile dikelellong le dipelong, le mmeleng e utlwang, ditsebeng tse utlwang, hore na Morena Modimo o ntse a reng ha re advisa ka tsela ena. E re ke o meme ntate moruti, ha re fihla qetellong tjena o ko re kwalle ka thapelo. A re rapeleng mmoho. Morena Modimo ra o leboha ka monyetla o fileng ona wa ho mamela mantswe a hao tsatsing lena Jehova. Ra o leboha Jehova ka ho hopotsa hore ho ha rona ha se qetello ya rona. Jwalo ka ha Mefiboshethe a ile a diwa, a ile a wa mme a holafala, ntate le rona re ka tswa rena ho ka tshwana le nako tse leng hore batho ba re diya maphelong, batho ba re lematsa, ba utlwisa bohloko maphelong. Re ka tswa re iphihlela re le dibakeng tsa lo dibale moo senang tshepo, mo re ikutlwang ka re ntate ha hona tshepo bakeng sa maphelo a rona. Empa tsatsing lena re hopoditse Morena Modimo hore ka baka la hore re ba borena, re ba lelapa la borena, re tswa bopristeng le boreneng, o keke wa re lebala. Ntate re kopa o hlonolofatse bohle Morena ba utlwileng molaetsa ona, kopa re thuse re dule ntse re hopola ka mehla yohle hore la re feta nakong tse thata lefatsheng lena, la re hlahelwa ke ntho tse bohloko lefatsheng lena, Morena Modimo re tshepisitse hore yena a keke a re lebala. La mme a ka lebala lesea la hae la le nyantshitseng, Morena wa re hopotsa hore wena o keke wa re lebala Morena Modimo. Kopa o hlonolofatse bana ba hao, bara le baradi ba hao dibakeng tse fapaneng, ka lebitso le matla la Morena le Mopholosi leng Jesu Kriste ra rapela. Amen. Amen. Re a leboha ntate moruti, e re ke lebohe le wena mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs ka nako ene iphileng yona o tlo ba le rona, o tlo ithuta mmoho le rona ditaba tse monate tsena tseo Morena a re fileng tsona ka molomo wa moruti Kevin hoseng hona. E re ke lebohe le ba ntseng ke sebetsa le bona ka moraka, ke mme Mamojela Selebalo, ke ntate Seiso Mokuditi, ke ntate Kwantlane Molefi le ntate Morebele Thapa. Ke a le leboha bana beso ha re ntse re tshwarisane re sebetsa mmoho. E re ke qetelle ka ho leboha wena hape ntate moruti ka nako eo iphileng yona hore o tlo re fa lentswe le monate lena. Jwalo ka mehla it is much appreciated se ka Morena Modimo a ka tswela pele a tolosa bosebeletsi ba hao le ministry wa hao ka hohle. Amen. Ke lebohile haholo ntate Letete, ke lebile monyetla, ke lebetse monyetla o le mphileng ona le nna hore re tlo buisana, re tlo utlwa lentswe la ntate Modimo tsatsing lena. Se ka ntate Modimo lona ka letsa hantle, a le hlonolofatse mosebetsi o motle o ntse lo etsa wa ho tsamaisa efangeli ya hae. Amen. Ha re fihlile mona mohi e motle, e re ke o tle ka madume, ke o hoe ka ona, ke re ho fihlela re teana hape nako e tlang, ka nako e tshwanang, ka tsela e tshwanang. Nna ke ntse ke le wa hao wa ka mehla, ke thapelwa le tete la mohale ya reng ho wena e tshokgotso. Amen.